Ӕрыдоны районы скъоладзаутӕм куыд хӕццӕ кӕны тӕвд хӕринаг, уый бӕрӕг кодтой Адӕмон фронты уӕнгтӕ. Уыдысты Мичурины, Къостайы ӕмӕ Кировы хъӕуты скъолаты. Эксперттӕ бӕрӕг кодтой хӕринаджы хӕрзхъӕддзинад, стӕй хӕрӕндӕтты уавӕртӕ. Нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Фыццаг уал эксперттӕ бабӕрӕг кодтой Кировы хъӕуы скъола. Ам сихор хӕрынц 63 сывӕллоны. Уыдон сты райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ, ӕххуысцух бинонты сывӕллӕттӕ ӕмӕ се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы скъоладзаутӕ. Сывӕллӕттӕ хӕрӕндонмӕ цӕуынц цингӕнгӕйӕ. Ам цы хӕринӕгтӕ вӕййынц, уыдон сты адджын макъаронтӕ ӕмӕ котлетӕ, гречкӕ, сосискӕ ӕмӕ пюре. Куысты фӕткмӕ эксперттӕ фау не рхастой, фӕлӕ фиппаинаг уӕддӕр разынд. Бӕстыхай у бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Ам хъӕуы раивын пъол, рудзгуытӕ, уӕдӕ стъӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ дӕр нал бӕззынц. Сӕхи тыхтӕй бадзӕбӕх кӕнынц ӕрвылаз агъуыстытӕ, фӕлӕ уый ницыуал пайда у. Къулсӕрсты виппайды фӕстӕмӕ ӕркӕлы. Уый хыгъд хӕрӕндон уӕддӕр у сыгъдӕг, хӕринӕгтӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕххӕстӕй. Арӕх ӕрбауайынц скъоламӕ ныййарджытӕ дӕр, сӕхӕдӕг ӕркӕсынц уавӕрмӕ. Ӕрбацӕуынц ныййарджытӕ тынг арӕх, нӕ сайты дӕр ӕвӕрд сты, куы ӕрбацӕуынц, уӕд сбӕрӕг сын кӕнынц сӕ хӕринаг дӕр. Никуыма фехъуыстам, ныййарджытӕ хъаст кӕнынц, уый. Тынг разы сты ныййарджытӕ алцӕмӕй дӕр. Дарддӕр Адӕмон фронты уӕнгтӕ абалц кодтой Къостайыхъӕуы скъоламӕ. Ахуыргӕнӕндоны сихор ӕмбӕлы 65 скъоладзауӕн. Адӕмы фӕнды тынг тыххӕй ма адджын хӕринӕгтӕй. Ам дӕр эксперттӕ ӕркастысты хӕрӕндоны сыгъдӕгдзинадмӕ ӕмӕ куысты фӕткмӕ. Фиппаинӕгтӕ сӕм нӕ разынд. Алцыдӕр хӕрӕндоны у фӕткмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ам дӕр хъӕуы сцалцӕг кӕнын бӕстыхай. 1980 дыккӕгӕм азы амад у, бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Нӕ размӕ лӕууы иу къуылымпыдзинад ӕмӕ уавӕртӕ. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ пищеблок цалцӕггонд ӕрцӕуа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнхъӕлмӕ дӕр ӕм рагӕй кӕсӕм. Ӕмӕ нын ныфсӕвӕрд дӕр уыдис. Айразмӕ сӕрды нын скодтой капиталон ремонт нӕ райдиан кълӕсты корпусы, фӕлӕ ма нын ныфс бавӕрдтой, нӕ пищеблокмӕ дӕр каст кӕй ӕрцӕудзӕн ацы сӕрды, уый. Ӕмӕ уый нӕ къух куы бафта, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕн хӕрыны дӕттыны уавӕртӕ уыдзысты бирӕ рӕсугъддӕр, аивдӕр. Бабӕрӕг кодтой эксперттӕ Мичурины скъола дӕр. Иумӕйаг менюйы домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ лӕмбынӕг ӕркастысты. Ӕхсызгонӕй куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хъӕндзинӕдтӕ ам дӕр нӕ рабӕрӕг. Хӕрӕндон у цалцӕггонд, ис дзы ног ифтонггӕрзтӕ. Хъӕуы ма ӕрмӕст дзуллыггӕнӕн мигӕнӕн ӕмӕ агтӕ. Уый дӕр эксперттӕ фӕнысан кодтой аиуварсгӕнинаг фарстаты хыгъды. Нӕ зӕрдӕмӕ ма цы фӕцыди, иу сывӕллон дӕр, стӕй иу ныййарӕг мӕнӕ кӕй фарстам, уыдон хъаст куыд фӕзӕгъынц, рахастой. Кӕд Къостайы хъӕуы ӕмӕ Кировы хъӕуы цалцӕггӕнӕг сты пищеблоктӕ, уӕддӕр уым сыгъдӕг ӕмӕ кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц хӕринаг, скъоладзаутӕ куы нӕ бӕлы, афтӕ. Скъоладзаутӕ хъарм хӕринаг лӕвар хӕрын куы райдыдтой, уӕдӕй нырмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ зилынц нӕ республикӕйы ӕппӕт горӕтты ӕмӕ хъӕуты скъолатыл. Уӕлдай цӕстдард хорзырдӕм сахадыдта, уымӕн ӕвдисӕн у, фиппаинӕгтӕ зынгӕ кӕй фӕкъаддӕр сты, уый. Дзӕцъойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.